đầm bay chậm ra nâng bậc bậc từ nơi quanh nhà thị mùi đập ra xa đại dương oai niêm bậc cát hào tha bị thị bốn bị chạy buồn sang cả ta tệ cả nàn độc tiền chậm ra bị chôn nâng áp bị sai bè nó ni về liệu cả ngày ni đòi cả bị sự thi chết là đó là bỏ để sót rồi bỏ lô mù miên nâng để xây san phần là prom tượng bột lô pin sa ra nâng phe đi về prom tượng bột lô sim phần ly nâng phe đi về prom tượng bột អ្នកស្រីសានស្រីអូននិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រលោកសៀមសេងហុងនិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីមេតសវីនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីមេតសវិននិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រនិងញោមណអឡូវយើងដឹងដំណឹងលឺនឹងជ្រាបអស់គ្រប់គ្នាអស់ហើយថាថ្ងៃនេះគឺកូនចៅប្រុសស្រីទាំងអស់មានសិទ្ធិធ្វើបុណ្យចម្រើនបជនជូនចំពោះអ្នកម្ដាយពេញពេជ្រអ្នកម្ដាយគង់សម្បត្តិ ព្រមទាំងសង្ឃតាតេកណានុពទានជូនចំពោះញាតដែលលោកបានចត់តិបដិសន្ធិក្លៀតប្រត់អំពីយើងទៅកាន់លោកមួយផ្សេងទៀតហើយរួមនឹងអភិសេកព្រះនឹងហើយអភិសេកព្រះដំកំដំកើងព្រះអភិសេកនឹងមានន័យថាដំកំដំកើងលើគុណព្រះឲ្យខ្ពស់នឹងបើចម្រើនបជននឹងមានន័យថាកិច្ចលើគុណមេត្តាបិតាឲ្យខ្ពស់ដូចគ្នានឹងអភិសេកព្រះដែរ ប៉ុន្តែលើព្រះឲ្យខ្ពស់ហើយព្រះនៅក្រោមលោកវិញអញ្ចឹងបាទអាត្មាមកដល់មកព្រះថ្វាយអង្គមកអត់ចង់ហ៊ានឡើងលើក្រែនោះមិញប៉ុន្តែវាជ្រុលអស់ហើយណតាមដំណើរទៅនឹងថ្ងៃក្រោយយើងរៀបអាសនៈព្រះនោះត្រូវតែខ្ពស់ជាងលោកខ្ពស់ជាងប្រសក់ខ្ពស់ជាងអ្នកណាទាំងអស់នឹងស្ដេចសង់ណាមកក៏មិនអាចនៅលើព្រះបានដែរអញ្ចឹងយើងចាំ យើងថ្ងៃនេះបុណ្យយើងថ្ងៃហ្នឹងគឺបុណ្យចម្រើនបជនសង្ឃតាតេកណានុពទានអភិសេកព្រះអញ្ចឹងបុណ្យយើងមាន3បុណ្យធំធំបុណ្យទី1គឺគោលដៅសំខាន់ធ្វើឡើងក្នុងកិច្ចចម្រើនទៅនៅសេចក្តីល្អទាំងអស់នឹងជូនចំពោះមេត្តាបិតារបស់យើងដែលលោកបានចត់តិបដិសន្ធិក្លៀតប្រត់អំពីយើងទៅកាន់លោកមួយផ្សេងទៀតហើយ ហើយមកចំណែកទៀតយើងធ្វើសម្រាប់មេត្តានិងបៃតារបស់យើងដែលគាត់នៅរស់រៀនមានជីវិតនៅបច្ចុប្បន្នគង់ជាម្លប់ដល់តែជាសម្រាប់យើងជាកូនចៅប្រុសស្រីនៅឡើយអញ្ចឹងថ្ងៃហ្នឹងបានកុសលដែលកូនចម្រើននឹងគឺបានទាំងពីរផ្នែកបានចម្រើនកុសលសម្រាប់មេត្តាបៃតាដែលឃ្លាតប្រាត់ទៅនោះមួយចំណែកផងហើយបានចម្រើនទៅនៅសេចក្តីល្អ គឺការតបទៅនឹងគុណធម៌ចំពោះមេត្តានិងបៃតាជីដូនដែរនៅបច្ចុប្បន្ននេះមកចំណាយផងនឹងជាបញ្ញានិធិជាកំណត់នៃបុណ្យកុសលសម្រាប់ខ្លួនយើងតោងទុកទៅអនាគតជាតិនឹងមកចំណាយផងអាចារ្យចាំវល់លង្ហាលទៅនោះអាត្មាតាត្រូវលង្ហាលឥឡូវនឹងតឹងច្រមុះនិយាយឡើងចេញលកកើតវល់វាខ្ញុំអីតាកើតកើតវល់អាក្បាលវានឹងទាញងាកទៅនោះអឺហ្នឹងហើយបាទ បាត់តែបើកចុះបើកឲ្យគេនឹងត្រូវនិយាយត្រូវអាត្មាមិនសូវត្រូវគ្នាទេមួយទាំងហាលហើយយើងម្នាក់ម្នាក់ដូរខ្លាចកដៅអីបើឲ្យវាចេញជាតិពុលខ្លះហ្នឹងព្រោះរាល់ថ្ងៃនេះយើងចូលជាតិពុលគ្រប់គ្នាអញ្ចឹងបានជាសុខភាពយើងមិនសូវល្អទេអាត្មាបើដូចញាតិញោមប្រសក់ធម្មតាព្រលឹមឡើងអញ្ចឹងរត់20គីឡូអីនោះមើលទៅហ្នឹងឲ្យសុខភាពយើងណវាមាន រាងកាយយើងវាសកម្មជាមួយធម្មជាតិខ្លះបើមិនចឹងទេអាយុអត់វែងឯងញោមមើលរាល់ថ្ងៃនេះសក់ស50ក្មៅទៅដុតរាល់ថ្ងៃមិនសូវមានសក់ក្មៅ50សក់សទៅដុតទេច្រើនតែអាយុ80ហើយអាយុ50អាយុ60អាយុ40ខែហើយមិនចឹងចានឹងអាចារ្យនិយាយនេះហែក្មេងអាយុ40ជាង50ជាងទៅដុតរាល់ថ្ងៃនឹងដោយសារអីដោយសារអាហារហូបចុករបស់យើងយើងហូបខុសប្រក្រតី ខុសអវ័យដែលរាងកាយមិនទទួលយកវាខុសនឹងច្បាប់នៃធម្មជាតិផងហើយរាងកាយរបស់យើងវាអត់ត្រូវការអានឹងផងមនុស្សយើងហូបរាល់ថ្ងៃនេះហូបអត់ដឹងថាអវ័យដែលយើងត្រូវហូបទៅវាជួយដល់សុខភាពរាងកាយរបស់យើងទេហើយកូនខ្លះរៀនសូត្រចេះដឹងខ្លះហើយក៏នៅតែមិនយល់អំពីរបបអាហារនិងសម្រាប់ម្ដាយពុកដែលកូនខ្លះរៀនដល់ដុកទ័រអីហ្នឹងប៉ុន្តែពេលខែចូលឆ្នាំមកលេងម៉ែមកទិញបាកាសទិញខារបាវអីពីកេះមកឲ្យម៉ែអី នឹងអានឹងដូចយកទឹកនោមផ្អែមមួយម៉ែអញ្ចឹងណាឥឡូវនេះអត់ដឹងរឿងចេះកេះឈិតឈិតឈិតឈិតតែបំបីកំប៉ុងហើមដៃហើមជើងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងតយល់អំពីរបបនៃអាហារហ្នឹងបានសុខភាពយើងវាល្អយ៉ាងណាពេលដែលសុខភាពយើងល្អហើយយើងតលែស្វែងយល់អំពីសុខភាពអីមួយទៀតសុខភាពផ្លូវចិត្តដំបូងយើងគិតពីសុខភាពផ្លូវកាយនឹងដើម្បីឲ្យបច្ចុប្បន្ននឹងយើងរស់នៅមានសេចក្តីសុខណា
Tìm mối dương kết đầm phí sọc phía lâu cài. Và tôi bị sọc phía lâu cài bao dương ban lọ bỏ xa ở hơi. Tăng phí ca đê đôi chồng côi ế rìa bọt tầng buôn nâng trăm bạch. Nâng pra ỏi sọp khá nế ỏi trâu. Nâng chấn ế rìa bọt tầng buôn nâng sầm khăn. Nâng ca ruột nâu chấn sọc phía lâu cài bao dương đê đôi chồng côi dây sợi hộp chốc. Nâng sọc phía vừa lia sọc rộ bò bà ha. Nâng miên sạc căm một phép. Mình ỏi riêng cài nâng nâu mà cả lãnh. À nâng đang ở sọc phía lỗ và nhiều mơ ta thơm á. Tại sao ta luôn ấy. Bố quát cua ơi sao sao mền. Cao sắp bẩm phân lấy cho nam nâng bắt đầu quát thẻ con tờ vọt tờ lưa. Xong xa lạc luôn quát đầy và hai buôn pram cả lỗ. Bị tẹt quát tờ vọt tờ lưa. Ai chìa lâu chết tết nè. Ai con cháu kì mình ơi chìa nâu ta. Quát mình sẽ đạp bỏ. Kì chọn chun tóc mình ơi chun tàu. Quát sọc chất thẻ con luôn quát. Thế tao cao một phần là hay mà đó tế hãy ở trên nâu nghiêm thì đâm đi đâm nụ chê chữ cây chi mà ô mà tê bênh tế thằng ô. Nè à nắng khởi dương pra riêng cài dương ô về trâu dù mùi thông mà chịt. Vì mình sẽ cầm một phép bật lòng chẳng ở trâu bà lưu thằng ấy. Chạp bì mong giấy bà lâm lát đá ở trâu bà lưu thằng ấy. Mong bầm bầm đó mong bầm bấy nó cứ chì bê bà lìa lọ bầm phót. Để dương trâu ở trâu bà lưu thằng ấy. Hay tại chỗ đó mong buôn cả lát mong đáp à nâng kì lê nhoi trâu vô nha. Nên việc bạc bò là sợ bài. Và sợ bài dây dây đi. Đã màu mũi gọi đó. Mình bạc bò lại đó. Dương này bò. Nên à. Ta sợ bài kia sợ mây tùm nơp này ta. Vì mình sợ bài natural là sợ bài bạc bấu ná. Ừ đòi chẳng mình ai. Đã đòi màu vòng buồn màu đọc. Vì bạc đẹp bì lì lọ vòng phót. Cứ màu vòng phân lưng à. Để dương trâu chanh ở trâu bình lưu. Thằng ngày nhô mơ. Đã ôm chớ dương bạch mơ mình nữa. Đã ôm chớ cà nà nâu không mình lúc để ọt trâu ấy xó. Cứ đàm chơ nâng mình ri chùm ra ơn lươn hả có. Mình răng mòm đôi à đàm chơ để nấu cào đây. Miền bò mơ tốt đôi thạp vừa sốc cọc hiếp với lọ món á. Mình ưu dương ọt sao khóc nha thế nhau. Bò mở công dây rương nâng dây rương thò dương này. Và đang thò rương chỉ vật phải chạm ngay dương á. Chẳng ta bố dương kích vì sốc cọc hiếp lâu. Lâu cài và tọp máu dương complex kích ẩm phí sốc cọc hiếp lâu chất. Nên chẳng ngày nâng dương nòm khía máu bầm bánh sọc của phép lâu chết à. Bầm bánh sọc của phép lâu chết xâm rạp luôn dương phong. Xâm rạp nẹ mà đáy nâng chỉ đốn bao dương phong. Nhiết bao dương phong. Nẹ mà đáy ở bốc á. Ngày nế ban côn kì thơ bọn ao chẳng nâng vô. Xâm bài không chết nâng trong ấy nó. Lưu dây bình bạch ấy nay dây bạch. Ờ hay ấy nay dây xâm bạch. Ồ nâng à, nhôm xâm bạc nhôm bạch nhưng nà tầm xuống con cái sau tật ơ là nghệ mình à nhầm mà toàn bàn bài đấy mà nè hết xuống. Nâng à, xâm bài chất nà, mà đá là phúc nâng khám yên, xâm bài chất ấy chiêng nọ con trao chết đăng con ở lập con ban nôm quát mà bộ phết xịt đây lọ nôm quát tật vơ bon xoan tiên. Nâng, tư chẩm ra ơn xịt đây lọ ngay sân lang chun quát tư quát quát chuộp chung nhiệt mật chạc tung mật phẹ khne quát ban xua sọc xua tục ban sạp thoa nâng dây dây xâm bài chất nâng tẩn năng. Bộ vầy dương nâng chỉ vầy mối để trâu riêng riêng chỉ mối thò. Sở bài chỉ mối thò. Nâng à, ai chẳng bàn chì dương ở dụ vên. Bộ phò ông xâm đài anh tha. Sở bài đầm bay ở dụ vên. Đầm bay ở chùm ra ơn bởi giáo. Đầm bay ở miên sạch đầy sốc. Dương trâu sở bài ở trâu tà tàm vầy. Bà thông mà vầy cái sở bài ấy nhốm bà thông mà vầy. Sở bài nâng ca xoay rồi chùm nè mà đặc luôn. Chạp bị đăng cả đây pram chân năm là hốt đó mà phay pram. Nâng cứ cái sở bài chỉ mối nâng ca kreb dọc chùm nè. Đó mạch châm mà vây vây cả đá cái sở bài đường ấy. Sở bài đường ca rô trọp. Sở bài đường ca vô phá đây vô bộ phôn vô côn. Mà xa nông thật côn. Sở bài đường ca chai vi trọp. Nâng cực giang. Cứ sở bài đường bà ca ơn. Bà giáo bà chở bọn ở ca ơn. Đó bê bà châm mà vây rưu chì rìa vây. Chắp bì ha pram hốc chất bài câu. Mà rôi chiếng nè. Nâng cái sở bài đường ấy. Nâng bê nâng cái sở bài chì mùi thò mà đòn à. Bà lục tha ôi sở bài ôi trâu rương trâu vây. Giáng cư mà nâng sốc à. Chùm ra ơn à dụ vê nha. Hãy ta nè na sở bài chỉ mùi thô, nè na sở lành thô, nè na cho chất sở đạp thô. Thô rẽ xa nè nâng. Bà đẹp bọn dùm đầy chất ná. Thò mô hạ vế rẽ khả tế thô mà chà rấy mình chứ. Bà đẹp thô rẽ xa nè bà bật thô. Nâng à. Hai nè bà bật thô nè thư bọn nít đôi chập đã cả lại anh thàn xua chứ ná. Bọn dùm đầy ná. Nâng. Bò nhắn. Sự cả tấn ba để càng khá. À bọn nâng vì chùm ra ơn xùm rạp nẹ để thư. Bọn nâng cứ triêm chả đá là ơn thàn xuống tốt hơi ơi. Bà băng tụ cả tấn ba để càng khá. Rì à bạp nâng vì ai vì bà chỉ tục. À bọn nâng vì ai vì bà chỉ sọc. Khởi nhé. Chân dương qua bấy chùm ra ơn tâu nọ bọn cả sọ. Hãy bọn nâng chào lùi cho bàn tiết bọn xùm đầy. Thập bọn nhang chào để hế nâng. Bọn nâng cứ không biết nẹ nà lùi bọn dương bàn tư. Dương sần xong bàn bàn ná vì chỉ bù bọn dương.
sầm rắp nom phao dương tờ can lô khang mốc miền tại bon nè nẹt nom phao nẹt tàu tư chỉ mùi ắt miền nẹt na tư chỉ mùi dương bàn tê na nhôm tầng ọc nè dây nẹt xoài đấy nè nghe ắt miền nẹt na tư chỉ mùi dương bàn tê cầu ông pi bon của sò là chỉ sợ là nặng chỉ ti păng hơi vây dương này hơi chỉ vây để dương tàu prăng tàu bon này ô mớ nè đăng hết đăng đăng thầu vây dương à lâu vây thầu tàu bon đấy nhôm đặc ca na khang lơ bỏ băng ở say ấy anh đang kẹp hạt thật đó pê tổ bon ơi này à bay bị môn là lốn à mau vi lơ thẹ à lâu say vi lơ chuột từng ó anh đang kẹp hạt thật đó mau thử sơn xong bon ơi nừng pro pê về liền nó chỉ vật đầm na chỉ vật bao dương nó à lâu nó hạ bay đôi chìa đầm chớ đai về miền sập hiếp chết ta nừng chu sặc nừng đầm bay bắt đốt sặc thay à và ông sầm đai thập bình đúc và là sao về tiền thì sẽ luôn nét nông ca là lâu nít chia bỏ cốt biệt đối sạc chờ tông miền bò lường hãy đàm chớ tầm miền sạc bò lường ấy về chết là mấy nhóm chết mấy chết chú chẳng dương à lâu đó đôi đàm chớ miền bò lường nhất là nhóm nhóm prúm dây dây ừ à lâu đôi bò lường ấy mớ khẳng lỡ bò băng à xây hẹp nè pi ní thay em pi bị lỡ ấy mớ chọn đằng chào tiệt hay à plau chết lấy xàm sập pi ní à nhóm nhanh mớ nó sao là pi nâng à chẳng miền này thả mách miền này thả chia pil và lia mối để dương trâu đăng thả o luôn ai nhà lầu nước đôi hạ bầy đôi chia đàm chớ để miền sắc bò lương ơi bởi chẳng rồi xiêu chia chia hai khắp chết mà đò hai ai chào tì bấy chết châu mà đò lai bị pro phật ai chào tì pi ở hai ai chào chia ria gặp phật ai chào chia thị gặp phật là lâu ai chào tì bấy nước mà luôn lâu mà chết đò pil và lia trâu ai chào tì bấy nước mà lùi từ bởi chẳng trâu miền sẽ tệ rồi lắc đăng luôn dương chẳng ban bỏ ông sầm đai nhưng pi sẽ tập bát hàn là sâu nừng sâu nắng kê chùm bỏ ông sầm đai nhồi dương rồi lắc tâu nó nòng cay luôn dương nè sâu nắng á ở dương miền sẽ tệ rồi lắc đăng luôn dương chỉnh địch sẽ tập bát hàn là sâu bỏ ông sầm đai nhưng pi cay ya nó pas sanh sẽ tệ bát hàn về tận nia nó pas sanh sẽ tập bát hàn thom miền nó pas sanh sẽ tệ bát hàn nắng chết ta nó pas sanh sẽ tệ bát hàn sau nâng bỏ ông sầm đai ca gia nó phát sanh sát tệ bát hàn nâng đầu bấy ao sát tệ dương rồi lắc nấc bao cay bao dương đấy thay chia sập hiu vẹt prai prua mình tiền prai prua là có nâng à hai mình tiền to tê ca bay nỉ chạ sát đằng song khá rụp riêng ca dương bay thề tâu mình tiền ấy hạt miên để na tiền bên nhôm có vấn đề à ca prai prua nâng tiền à ta đo pê và liếc sâu sâu à tiền ấy nhôm tiền ấy tiền hay sáu bảy ta đo pe về liệt chuối chuối nha tiền ấy nhôm tiền ấy thằng minh ta đo pe về liệt bạc bạc tiền ấy tiền thằng ấy ta đo pe về liệt sáu vắng mưa lên khơi nha tiền ấy nhôm tiền ấy đá ta đo pe tàu lộ lên đằng sạp đằng phải lên đằng sạp đằng phải à lâu dây dây này không yên đằng sạp đằng phải ấy từ mà đôi cao dây ở thằng ma cọt nâu ruộng mà tét mẹ nó xí ấy cao cái sló tầm râu mọt mày cho người mày hộp bán hay đập pe tầm râu mọt mày mẹ nó xí cao bờ đầm bờ chọn cả lạch năng ấy đâu được quạt tha sa với tật lệ tiết nữa hè chắc mẹ na si cát một tiền tầm râu mọt quạt nữa hay nó tia thèm tật thấy tiết nữa ấy nào à kê lỗ tập phải đôi bờ hay cũng quạt đâu tha sa với tật lệ đó bà pê tới do quạt tập pê tới chlo mờ mọt mờ đạt nữa về thấy ban chìm phong con đạt nữa kê phải mà tia hay quạt nên nó tia thèm tật thấy nữa bà về lên đằng ruột xà phải nữa đó con trâu thì do tập mình đặt tấu ban ấy đăng sao phải bơ ăn đa thì cần là cá sả của mẹ anh nè mặt năng tay giờ cờ cá sả cờ là chiết này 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 còn ai là sả còn hô bỏ sập cho nam đất nè chẳng miền này thà đo pin đạt lên đăng ruột sạp đăng đăng ruột phải cứ nắng với tàu miền này thà về tiền á nhóm tiền nè nè ban này quay đây mình tiền nhiều sọc màu màu sâu tiền à thằng mình bình mọt mà bạc ốc tiền à nè lưu mà sở văn mưa lên khơi tiền à chỉ kết mò mò lông chỉ kết tiền à sở bay lò mà chúa nhà nâng tiền bắn cho say ở tiền nhu sẽ cái đây sẽ lạp ở tiền tê nhu sẽ cái đây sẽ lạp ní ọt mên chăm đó sở bay chúa nhọt mên chăm đó sọ sọ thế nè nâng đôi thầm ai như vậy khẳng đau mình dương cua bị chan ná rò ngay ọt sâu mên sọ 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 màu hai sọ sọ thế rồi ngày này tới ta sọ sọ hay sọ mau quên tới ta dây dây bài sắp chặt kìa cầu chiên nâng ấy nhà hai khmê nhà dụ xài chiên hai chiên tật đột xong nua xua ta hai ấy tham mau pin mà nước chắc quạt bo thì bố đời quân là thò
Cót bò thì bò đôi sẽ ở đây lỏ Cót bộ bật bộ mà chạy dạ thoa lẹ tâu nâu à mai Giờ mốc xây xa bia bòn đô đồn tay phạc xì xây nhì ôn bong chlô tọa tên khoai cầm nất áp lâu chất mân chả nay bởi chan chen ni Nẹ đợt tí Đôi à chất cót có về lỏ Áp lâu cai bò cót có về lỏ À nâng cót à dụ vệnh Hay cho bởi dương mơ khơi nhìn nè thầm mà nước chạp bộ bật sẽ ở đây lỏ Xông xa bộ bật thoa nâng nôm à dụ vệnh chẳng ra ơn à dụ chẳng ra ơn sẽ ở đây sọc chẳng ấy cho mấy của dương vây cả đà nâng Mình prom nôm kia tao ông thoa đôi dây dây nâng bật đăng thà Dây dây nè dụ vệnh còn sọc sở bài đôi ca bộ bật thoa Dương mình prom lê hạ bài dưới mốc bật đăng thà bài dưới mốc nâng về biển nê hời Bần hời lột tê ní Bàn đợt tê tê Kê sạp màn tê à bông sở bài nô Ông mà đôi tự tìm ơi nè, phát ấy vẫn đôi chà chà chân dây thật xây chà tự đạ lơ các bà ấy, các bà tìm ấy chứ nghe Ừ, sao đạp bàn thế, à bông phát bông rồi bà ấy luôn Tạm xua nâng về dây sắp nóng chất với thà lô nâng tìm chè tìm ha Tha chè tha ấy chứ mơ ta sắc mà phát chuyện anh chứ nè Ừ, à, là phải tha chân tiết nè Ờ, nâng à Sao đạp bàn thế à, nâng ông mà đôi Mà đây là bốc tu miên câu nà tôi nè, dụ bay xin nam buôn xin nam à, bê con tôi chân Vừa khơi cả bắt Vì thơ mấy vậy? Vì lên cái bạch Vì ọt mình khai thả ô Bởi dương mà nước thông đăng cái đấy dương đăng thả lên một cái bạch Một đó dương ọt hiền lên nhé mà nước thông này Bắt đỏ con không anh khơi cái bạch Vì do cái bạch mà lên mong ai sang là do mà lật đát về tiếng lắm Vì ọt đăng thả nó người một đã mạch tỉ Bò thì sát vây cả đá là lâu nế Lô tì xa lô mơ khơi thả nó đôi cái bạch chăng Bạn này quát ọt mình mơ khơi cái bạch tế Quát chồng ai là chồng lên sở bái Đang là bọn đang nát đôi Khám anh tôi bay cho nam dạy anh ham Vì mấy cọt sạp đây Hay việc khơi một lương á Tết ta khơi một đạt lương chẳng còn khám anh việc khai tôi Vì ọt khai tế Vì do đại với tôi lưu tông ai là lương đang tiếp nó Hay dây này khơi con một lưu lương Tiên đại cháy mất tạc phải cụ bay đại Hay cùng lưu chẳng là liệu ngọt lâu á Dây này đăng thảo vì liệu thà chẳng á Bạn này khám anh con tôi như việc sạp bàn á dây Sạp ọt bàn tì, vì khai mai vì ta mà plet nâng, ta mai vì chanh phót vì dâu ta gió lúc đáy vì lúc ở đây Bà chăng vì thi đây là ô tu miên khám anh đang bay cùng ôi bà bạc dương ca phía Bà tha vì chong lúc lớn, ôi vì lúc tàu Lúc mà đoàn tao đọc bê vì à lia lùi đây mà đoàn Ngay khỏi tao dạy anh bà chăm côi hàm vì tí đây Anh ấy khỏi đọc khơi anh lớn vì ao chìa mà Đôi dạ nẹ thật xa chăng nè Lúc bà bốn bạch hàm của bạn đây Hàm ta mà đoàn phí đoàn bà tham mình sạp tới chùm rồi nhờ phát thêm là hốt đó cao tiết tất đâu Đó phí cao tiết tất gần thả ông bệt kì lên mơ hái Nhôm chăm cho nam mơ à bệt kì lên mơ đặt mà đo tiết vinh khmai dương miên tùm loạp thơ ấy Một lúc mình sâu thoa mình chăng Hay đó lúc bông sâu thoa thơ mà thơ lọp lư à Thâu nha khư ôn ơi bà bạc lăng à Bông tăng chọn đại cho lắm bông tăng mấy ạ bà bố hạ ông bàn bê ấy Vì gần thả ông bà tàu tiết tất á Bọn tăng rộng luôn nè bọn bà nè ôn ơi bọn chân đại cho là bà bốn đó thông ngô nhật bế dù thỏa bán cái đau cả hai à phép Bị môn phép ta cũng phát bế sạp đi em bán Hay đọc bế mà thông ngô mà thôi nhà chết ngọp đó bà bốn ta Chông bọn phát ở ngọp mà nó phát tiết đâu Nâng à bà đây ta bọn chụp hai ôn bọn lên phát hai hay lên phát ná bà chết ngọp hay nè Ta lên thì ai tiếp bà chết đòi ngay bà bệt cái lên mưa ấy nó bàn bọn lên nha ơi Hãy cho anh cao nâu đỡ, cao nâu rút cao ra bộ phân pháp rất là nghe thật công phận bê Phải giác nó sọc hợp hiệp Nâng à khát bê và liếc khát sọc hợp hiệp sạp mà nó to bộ phân to mai to áo Thế là khi ông đại khơi mẹ nà phát ra ngọt nâng vông phát ấy Công tử cháu Nâng à lô tê xa nà tha Để côn nâng tha chả tha ra sắc mà phát chiếng anh thiết sợ chăng à Hãy đọc bê cao tì tất chất đại cháu bàn bong chụp à Vậy chụp nà bà chết ngọt vậy Nè nâng đôi khám mê nhưng nè Bà đôi về lưu cả liệt Tức bàn về đăng thờ ô à Nâng về liệt chẳng bàn chì mai áo chè tà hàm Đọc bê dương chất đại cho chẳng bàn đăng thờ ô Lưu tê xà nà nâng trâu mên Nâng à Chẳng đòi dương miên sở tệ rồi lắc đăng luôn dương Hay dương bàm bòng vai mà rương dương dài dây nè Chẳng nhốn đôi khám mê Dương công chăm đòi bê về liệt chất phót rồi lột tâu Công chăm đòi bê hà tết nâng về chất ốc sông cốt Miên Chất mềm tên hãy bàn dương nôm khi nếp ta xoay ra sẽ đầy lọ Cứ sạch tệ trâu rồi lắc trâu chẩm ra sẽ đầy lọ Nâng toàn dương tưởng ọc khi nếp đâu thua ca Nâng, bọn xâm đầy mấy nhá Kai yàn ở Pasana sạch tệ bật hán Ôi rồi lắc chẩm bộ cái nếp thạch chia sập hiếp Prai prul mình nâu mùi cần lành Prai prul, rụp riêng cái nếp ná Prai prul mình nâu mùi cần lành Hai vì chỉ sách chạc thô đại về trâu ta prai prul đôi chân nó Tua bay chỉ chiêng cái xâm phó Luôn anh nè cắt nè cài ôi kì cài à ta bọp nè chui nhau mà tăng nè Cài ai chả mọc cái bất ôi vì tôi chỉ có mọc sửa mọc sửa
cái à mót đây vùng sâu tròn khí nế, ông phải tròn khí nế. Cái à sắp bạch được khô cho mô lỗ. Bánh tại cái dàng nà có đôi, có đôi bì về lìa để cái lên cao ta. Vì thấu từ cái lên cao ta, nẹ cái ôi kì nâng. Có việc cái lên cao đôi khí nế bà thầm á khơi nhà nẹ cái ôi kì nâng. Luôn ấy mà sâu hiền cái đó nè. Bánh đẹp bờ kì một cái cặp phong, bắt phong nâng à. Đó luôn ấy đòi dôn là nâng việc bạc phó, nẹ cái dùm phó nên sâu hiền cái luôn ấy thì. Nên là bánh đỏ kê máu cắt vẹt đê đôi bệt chăng nè. Bệt thầm ai dương rồi ngay nế bệt này chứ ọt hiền ai con luôn ai chạc thầm ai tì. Ọt hiền ai đuôi thập đây bệt và con bệt chăng ọt hiền ai con luôn ai chạc thầm ọt hiền ai ở đây luôn ai chạc thầm. Mới bệt này chứ rốt tập bệt sang cả vua nè. Rốt tập bệt thay rồi hãy đọc bệt dương khúc nế chô tấu bệt chứ ấy chắc đau đọc bệt luôn quá chứ ọt miên. Ọt miên chắc luôn ai nà hốt tập sang cả vua hốt tập thay. Xâm nu xua thầm ấy chăng tham mau bị kìm tục chặt luôn kì phỏng ngay cho chạo dương mấy cái tục chặt mấy cho ăn ăn mèn luôn kì nãy cái chạo tao nè ngà chân bàn của bạn nè dương cục kia dương mình đang thập tu nè nà tê hay bắt sai ấy xong tham mà đó ngay chọn mà tu đầy ở cái lep mà đó hay sọc kế bắt sai cái lep tao mà crop nè mà crop nó cái lep đó pê về thôn tiết rồi mò cái mình chọn lep tham cái sọc chặt là hạt pran cái từ chung ấy đâu thế ai nhất cần là đặt sái lên mà tụt đáy lên mà đón trong một phần bảy cọ phải tham sọc mai nè mà khơi khay móng nhúng mà đò thọp đào sọc kê chở tao đọc bê khơi tham sọc mai mà khay chứ bắn mê đáy à tham khay lấy bay trong là tân co trong chỗ đấy rồi thôi muốn đăng tham giấy cái cô thôm thôm bao mấy ở tham sọc kê cọ tu giấy hay lên tầm mà cọ ấy chia mặt và thà cái đầu lốt đạ tầm mà cọ ngặt chân nhúng từ chẹt là ô mà vậy nhỉ nè ngà ơ dừng mình đang thả trâu kịch mạch tê hơi bờ bờ dây bị pet nè hay bờ sầm đầy pet nè luôn ơ dây bị bờ ruột nè pet ruột nè bờ châu tao sân à tha ai chư món ngoa và hơi món thôi nè ngà mà tô pet ruột nè mẹ đùi dắp mong nhúng à tham à khơi như sùng vây chứ mà thlop nhôm pro mùi kẻ hào pet bơ công bị chèn cho một quạt pet nâu xa khai tạ cao nước nè tham ăn nè tạ cao hay pet nó còn một bờ luôn quạt clean này ai cứ chốt nó xa thằng nó bọt nè người kia score lại pet nó xa thằng nó bọt nó pet mùi nâng là bay trên kì hay tham ăn nhôm pro nó quạt lơ chìm thấu nó lên năm chia bảy trăm vậy gần nâng mắt ở dùng riêng bị cha na bị pet dương nhôm mình cua sao bờ nè na riêng pet cua lẹ bong à cùng ru à cọ chân nhôm hay thay chiên kì, ao tận dây thập pet na đâu xa thọ bát thay chiên kì nó kì score làm bạch chân một kì score này, nên à thay chiên kì hái dễ bị sẩm đây à cọ món ấy nhúng, nó ngày nó nhôm pro thắm thầm ra quật lơ chiếm quật là xa vơi lấy cột, đào vơi cột dương cái lược đã lan về quật chi và cờ, ao tại chỗ đó lan cứ cột và cạch chặt tin chặt đầu chân chân còn nực khơi tâm liên là tê hào pet mà đặt sờ mà bắt tàu mà lê phu cana ta thấu tham vinh tới ta oh chiết tham mặt bàn đây à lược chiếm đứng đấy vơi và cạch và cần chân còn tê hay trẻ thấy nó thầm ra dương con cháu mẹ pet với trẻ thấy với nhúng bờ pet cái men sâu pay ấy cái đăng à cà rạ đòi dương vùng sâu đắng dương thấy hay đọc thấy chlê chlá mình tê hồ ná mình tê hồ pet đôi nhiệt nhôm pe nam miền tục miền pa nhà hát chlê chlá hốt tần ná mình hốt hồ lục mà chăng hốt hồ quát hay lục đấy đọc pe chlê chlá đăng tàu ná mình hồ pet hay đọc pe tê tàu pet là cụ pet ai này nhôm pro tâm mà tàu pet chuột là cụ phật mấy nhà lâu sẽ phật quát cụ út phật cái chạ tin chạ đông lư à môn tàu chuột nâng tiếp à lâu mê ta là cụ chui này màu mưa quát mà plet quát chi lan ọt man mạnh mà ơi con sa tàu vô là cụ nhôm đăng quạt dây tham mà chứ ê miền pê miền về lia đấy nè là vô là khăng á anh em miền pê cho từ mưa đo tẹt nè chừng ngư chẳng có mà ngay rồi là pê đây pê xin bàn phóng bắt tu sáp chó nhúng nè bà tham ăn được coi như hay chỗ bậc khởi này dây thăng địch côn là lâu che nhom cả ná ở miền pê lên nè chừng ngư bên đâu tẹt chờn chẳng nhom cả ná ở bàn tàu đây lục côn mạnh mạnh này do quạt là mà thòm tàu ở quạt thòm tàu nè cùi khỏi lan ấy đứa còn dây thà lâu cả ná vừa cho nè chừng ngư chờn khởi là bắn nắng khnê sập bàn ấy vậy và tham ăn được coi như ôi chỉ mùi lô hay nắng tẹt đăng thà tham phò tham ăn tê tập bìm bênh tàu tê tẹt tôn tàu pha ôn đầu sọc nè mà đại là người ta chụp pê đang to thì đại khởi một khnê thì hay nâng ma chèn nâng khơi ta chỏm mò mà nẹt chừng ngư nâu pet rồi ngày bảy trăm ngày nâu khai nó mình đang ở mạch thế nhiều mây hay tổng mơ dương ban đặt đo lại ná bờ màu thơ ca nghe rót tàu ban ở plet chẳng màu bảy trăm tạp tẹt luôn ai đấy
hay cho à nẹt chữ ngư tàu pe rót nó tật thở mạch bàn mờ dương đặt đón chẳng bàn chỉ nẹt kha kinh dây tha bờ ọt miền lôi miền cả nâng do dương tật tục trao đỏ rồi rôm ọt mờ nó về trao gồm sau kho hay kinh dây nằm sau kho chẳng dương cua qua bay nọ kết luôn dương còng chạm đòi chư châu pe và đang đại châu pe tàu bá dương non kia kết bị sọc gặp hiệp dương bây giờ lâu tàu à hơi nãy nhôm nó sòng ạ nó mâu tình đi bằng vai mà thò dương vinh còng dây đường ai xe nhà lô bạc bò lại kê chẳng dương đôi kia nẹp bộ bệnh thò nắng dương trong miền sạt tệ rồi lật đăng luôn dương bây giờ lâu tàu à hơi còng chăm đòi pê về lia chỉ vẫn đang việc khách chết châu mà đó là bàn dương nhẹ rồi lật tàu bộ bệnh dịch đây là o nên chẳng cai ra nó phát sanh sạt tệ và thán sạt tệ dương rồi lật thạc cai nó phải prú mình tiền hay à cai phải prú mình tiền phạt đồ nâng hơi sẽ cái đây sập nó có can để riết chạ sạt đằng sau kha bay kia tàu nó có gọi tiền đây chứ bao dương đăng thằng viên mình tiền rằng oh viên mình tăng đâu răng mòn tầng oh về tay bay kia tàu rằng nắng dương cú qua bay miền sạt tệ rồi lắc đăng luôn dương không prăng chậm ran tới nó con nó thon đằng sạt đây là o không chắc miền tiền miền sơn miền phiêu vân nè chậm ran sạt đây là o không chắc ở bàn tràn miền tiền miền sơn miền phiêu vân nè sơn sao mà thích bay nhá tầng oh nè đồ ăn miền ấy cao một pi con nó thò sẽ đây là o nên thế đôi tham à phải anh đi xong bóc xong là nhôm sẽ đạp mình nó sẽ đạp bàn đấy nhôm nhá sẽ đạp bàn đấy xây lên là sộ cả tấn giòn tệ dường bán từ can sộ cả tệ tao cả lại là o đôi xa ấy cầm nào là o đôi xa ấy đôi xa sờ xây lên là phô cả xăm bờ tía dường bo thì bo để phô cả tro để vô sắc đôi xa ấy đại sa sờ xây lên để nếp bụt tăng giòn tết bà put group bà on ban tập đòi ti than bà rồi mà sóc sóc pool cứ bẹn để biến đại sa ấy đại sa sờ chân dương nòm khi này đại sa sờ tầng ở khi này bành chạ cái đây ở bao sạt thạ cái đây tè sạ cái đây chạ tụ sờ cái đây nằng sờ pram cái đây sờ bẩm bay cái đây sờ đọp cái đây hay sờ bẩm bay miền đấy là năng miền sờ bẩm bay ấy mơ nẹt sờ bẩm bay lược đại tình mơ nẹt sờ bẩm bay mà nẹt ôi vậy bạch vậy pool nó sờ bẩm bay đấy à đây mơ mơ màn nè sờ bay nhôm lợn đầy mới sờ bay à bàn đã bay buồn nè à chân cào bị nâng sờ pram từng ngón này nhôm nè à pram pram mà nè à rẻ xa tập pram nâng oi tập o thì sốt đó ban à bộ te cái đấy à bởi dương cất bị te móm mình móm ăn miên nâu lừa à cho ăn thì pi đấy mình chăng vừa nâu lừa à cứ khổ mới oi ta khổ nâng vừa răng móm chân vàng ná sờ lắm oi ta là xa cứ sờ pram nâng oi ta là o bo thì sốt dương đăng tập đặt vì a ban chúng ta ban visa mà nu mà chia tiền đây ạ nó mù tình nè ao ta là xa xa lưng bò để sọt bên cầm ao đôi bìa môi người ta có hòm chật lứ lư mót sông sờ tài mót rồi ở cầu pi đầm nè dục minh sờ bắn lấy chặt cái tôi lấy ai nhà lại tại đây chốn cái tôi lấy tranh sẻ có hòm chật lứ lư mót sông sờ tài mót rồi ở đầu tiêm cả quê pe pinh mà thay dây ta đầm kế ắt pe đầm nè liền tế thọ à ngày sờ mà sờ mấy khơi dây nó chênh bị vọt có đau tao ôn tao hót nát vẫn là mót hà mót thông khăn xà đôi chân này cua slot rồi giọt chân đá pẹt mà cột tê pa đá bắn thẹt tao ạ với chơi cái tham miên mà cột tê pa đá pẹt và mấy bàn thẹt tao ạ với chơi đòi sai dương miên sờ lắc đôi miên mà cột tê pa đá chẳng nay nhổ hay hai đấy bàn kịp priệp sờ lăng tâm mà cột tê pa đá đòi sa mà cột là bọt tê và đá nó cứ cao lao đòi bồn nhôm na ở đài ban khơi mà cọt tê pa da ở đài ban score mà để tiền rồi sẽ đạp bùa thma khơi nè nghe trẻ thá nhôm đấy và khơi đặt nong cả pí ấy pre lục bị chẹt tham mà cọt tê pa da nó cứ miên đây ta tê và bớt được tê pa tê da mà ông pê để cho tê và để son thị tập can sạt than tê và lốp cứ miên mà cọt muối nâu lơ trường biến đầm co túc nè nâu nong prà sát rồi vì miên đang ròn chăm tê và bớt được tê pa tê da nó hơi sạch hai vì miên rồi bắt tê và bắt tê và tê đà mùi mùi nó thông chiên vang sạch không ai dương bay đòn tiết bị phố khởi là đã xây xong nẹ bầm ra nè bò rì và nó pram rồi nè nó tê và đà thông mà đá còn miên nẹ bầm ra pram rồi nè đây chỉ bò rì và chẳng vì miên rồi bắt tê và đà mùi để thông chiên vang sạch không ai bị đòn nữa nè cứ plư đòi ọt miên chạm bạch pram bù nó plư đòi xa ấy nhớ đòi xa mà cốt nâng nè mà cốt năng lực đã rơi xe ra xa cả đói đồng con lơ chương biên cả đói cứ lưu bênh ra xa rồi bó tê và bót tê và tê đà nô hai đáy ban về lọ và nắp dạng nắng cứ mau bị là bó năng về cao đời bọn cà na là bó cao đời bọn cứ về lọ và nắp dừng bạch từng dây mà cốt tê và đà thế dừng dây tầm một mà nơi dương à mà nơi na cao đời mau đời bọn riêng cho mau nè cứ xa lắc mà ngọt miên kẻ ấy thế
bà ta sáy sáy mà thom mà chết có ho mà lông so sát prl nè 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 à lông prl mạch liếp rê và lon qua xe linh này nà nè ngà trăm tật đọc cô trăm cơ khuê ấy ớt ấy hay bà ta nếch anh chào mây máu bà ta anh chào vì chất đòi bốn á bốn về vì chất mau tăng vì cầm nào mà cứ anh chào nó ngô tròn thơt mong giấy cứ sát mạch giọt màu đây mà cú á nè ngà hay đó à anh đây mình cất lên đòi bốn á à tộc tay anh cần theo đòi khóc bốn á cú tàu si ca cái mà đón cờ màu đáy ốc pi màu đáy ấy luôn hay cú mà pi màu khỏi mặt hàng trên mà về mặt hàng lấy nhẹ tới mặt hàng thông mặt hàng tôi gọt mà ơn đi tiếp nên là khơi khơi nhé à khóa bọn nó gọt lọ đôi kia vì chặt đợi bọn này chẳng à ca cao lăng đợi bọn nó cứ lọ bọn nặp chẳng bẻ lục bệnh thà nẹ nà miền sớt đôi miền mà có tếp đá nó mau bên mà có tếp đá nó gọt cha dân vì miền môi tầng mũ lọt miền phá ẩm phú lấy lư bênh mà vì miền ấy nhông kết mứ đôi ẩm nách này bốn cư mà cót nâng ai nâng hay à thma khơi chiêng cùng nua ở lâu ní kì cu vì miên tê bà đá kì khơi kì đạm bù là bông môn nâng bà tao tam à khăn ông vì miên tê bà đá tam tà so vì miên tê bà đá à thma tao chó à ná lân tà to lương là thàn lơ tiết nâng à ọt miên bù tê thàn lơ nô ọt miên chăm bạch đạm bù lê khăn ông kà bí tê bà tu tà sốt kà lô miên bà chết cứ vì miên môi môi nó cứ lư đâu mà cất ra bắt tê và bắt tê và thịt đàn anh ấy bạn à khné nè cù nó cù đầm bay lùm o tê khné cùng sâu vô lây đà và con ông cặp pí cái ở miền vì miền tê và đàn nó ở miền phù mai đấy nhôm đấy công công chờ lòng ta ô nó than lứa đôi than khổm đấy chứ người đạm phù mai đại đại gì vậy khởi nhá nên tam bất ở tê cứ lư đôi mà cất ra bắt tê và thịt đàn tê và bắt nương anh chứ lúc bịa thật sờ lắm đôi miền mà cất tê và đàn bẹ chứ nè nam miền sờ hay cho mấy bờ miền mà con tê bà phải ai mấy bạn tổ thư lẹ tạ với cháy thả đôi thầm ai như vậy chứ cả bà nền máu lên nhạc rượt ư cái tôi lấy chanh bạc đó chanh lên mà phát bạc lên mùi hả hay đọc bê nẹ khá lát bà nền lắng đâu là tiêm cả khuê nó hình dây ta đơm kê chung chung chân đó à khá lát bà nền lắng ta tôi dạp kêu anh chọc cho cái anh chưa chứ cũng có bà nội ta ha mọt mất đang là khăn rẻ màu dù mùi à nâng à nâng miền này thầm mấy miền này thầm miền mà con tê bà phải mên bạn nên vừa trâu thẹn ta vừa cháy đòi xa dương thư mà cọt nó ao việc bạo việc bay việc bẹp việc xăm ớt rẻ xa mà cọt nó ao việc bo thì sót ca na mà cọt nó rẻ xa bo thì sót cứ việc miền phần lư hãy đo mà cọt nó thư ở bạo bay và bẹp xăm và sau sau sòng phám lên đại tầng phám ớt miền sòl mùi phóng ta tha tam lô pa na tê pa ta về rẻ mân đi đò mà đào tê ớt ai xí a cò mòn mùi chào đại mùi bạc hay đọc bê là có mòn hết đó lại đọc các khơi là không cái tiền là không cái mà phát đại trả tì bì tiệt bạc hay đó tình ế tổng miên chất lưu bộ phân con kết đại trả tì bày mùi tiệt bạc hay nó ọt ca nghe thứ bài ngay thoảng hết đê lúc cái đau bếch tổng quý bị cho chứ không dễ đau em kết đại trả tì buồn mùi tiệt bạc hay đó đôi chu mốt tao đạm mà tôi tao đại trả phàm mùi tiệt bạc chẳng miền này ta miền đây mà cốt nâng bánh này mà cốt nâng rẽ sao vì ọt xa vì thưa mà cốt nó ngồi bạc ở bay ở bè hà sram ở tấu chẳng bàn cái tham miên mà cốt tê bà bẹp bàn mà tàu thuyết thả và chạy với anh vợ bàn tàu lơ tàu lại lọ kế nó chẳng dương miên mà cốt tê bà bẹp hay quả bay thai là sao mà cốt nó ngồi lọ bò để xuất tầng ọc nè nấy dông nát ạ nè mô tình nè ư nâng prăng chùm ra anh sẽ đây lọ côn là thoa con ông chết hay cùng ao miên chăn ở đây kẹt tay ta áp bên chết chỉ môi khăn pram đang chờ anh pe liền lẹ pe về lia chầm ra anh sẽ đây là o kha pro khăn đi về mình đây ao sọc dương tê khăn đang về ao ta tóc dương đừng ai chàng ru về tình yêu say nhà song kha bình nhiên đừng bong sầm đai thần nát thế khăn thì sầm mà tóc kha nó tóc ấy sầm ao để cầm lăng này khăn tùng ngôn này khăn đang chia phải rẽ đọt ngôn mình miên tóc ở quay tùng ngôn ở quay ngôn sầm ao để khăn đang tê tại dương mưa mình khơi đôi ru bậc khăn ấy mà nẹt tay ta áp bên chặt chỉ môi ru nâng na mình đai mưa khơi tô này ru nâng tì mà nẹt ở đai mưa khơi tô này ru nâng tì chẳng nọ dương riêng sầm lăng mưa tô này ru nâng phong nâng lẹ cắt pê và lía tay chìm ra anh sẽ đây là o pro nhiều mưa về men đai đăng côn dương nè ai nè không thai ai bài tật về mà ngay bày pê là anh thai nó thai thai nó ro tập pê với lia sầm áp luôn ai từ khmer thai với ai bài tật về mà ngay bày pê thai tăng vì sao bài giờ lố mà lâu với ai anh chuối thai tăng vì sợ máu mà lâu với ai anh sợ sợ nhưng khơi như miền tây đăng côn dương nè miền tây ai côn nó sầm bạt ấy chẳng ban phỏng sầm đây thà tâu riêng được lắc đăng luôn dương tâu lẹ cắt chầm ra anh sẽ đây lo kha bây giờ đôi niềng sẽ chia tá nè sự chia ta pon bị nè nhóm pon bị nè hả pon bà ăn giang à pan mon pon bà ăn nè
Bapun mẹ khẹo mẹ nốt mà chăng? Mẹ khẹo mẹ nốt bapun mán buồn sự chia tra à sự chia ta sự non tía sự thòm mía sự chặt tra mà chăng? Hay à bapun bay tiệt nó kê thưa mạch nhóm kê thưa mạch mùi pa đấy kê thưa bon giùm mùi pa đấy niêng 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 bapun ti pi nó kê thưa sả la tâu niêng bapun ti bay sự thòm mía nó kê chạ chmô nâng sả lá kê chi sả tâu niêng bapun ti buồn nó kê đam ca tâu bapun ti buồn nó và đã lại ta bà bôn tì muối nè nàng sẽ chia tay chạy kết ta anh ta khoal thơ bôn thơ ca thơ sả la thơ sả nôm ta khmau sả bay nôm ta nê say mà ngay kênh côi khát ta cả cho khát ta sả bay kia ta bà đây sả lanh anh chương kia ta đại cho ta bà đây do anh tao dù muối ai đòi xa bà đây nâng mẹ kẹo mà nốt sả lanh bà bôn ta ấm nâng chương kia nàng sẽ chia tay nâng nâ sả lanh nàng nâng chương kia bà nà sả lanh bà nâng nó thèm bay tiết nè thấy cho mô mà ọt sả lanh mà anh tao nâng sẽ chia mà nư pro hả chân à đòi chân nhôm nặc thập ở đấy giờ là anh chuyện kia đại cho tóc ở đấy đang là do anh tao ấy chắc ăn miên thơ bón này mà ngay cu tành chơm khắp tất cả cho thưa tật luôn ở xa ở đây can là giờ lành ai ở đấy giờ lành mềm giờ lành nè ấy đó là đại cho tao kia bay nhát lao ông ta tam ở đây được không ta than lớn nó bập bùng bắn được không đây lấy ta bắt bập bùng tì tì mùi ai nhỉ và anh ta chỉ cho mạch màu ta bay nè ai cho bập bùng anh mùi tiếp tao nè nó vào mơ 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 ô nâu bông chạp thấy nó cả đà băng đời sao bây giờ lanh cái chó bê nhốt cái tao cao đà à sạp cái chó xa nữa ta cao tao cọc xo nữa nên là cái chó quên về xong nè luôn anh mà ngay mưa là cái chó mưa tầm mốc á hay bê mọt cái ôi tao bác nét mất cái liếp cả em cả ho mà luôn à đời chân tóc cái ôi bê mọt cả ho chân tóc cọc nó bê mọt cả ho mà luôn nè nên là chụp bùi bằng mốc nó cả ho mà luôn chứ nghe ai tao bê mọt họ mà luôn nhưng tao nàng hay đòi chân tao bộ phun bay nẹ tiệt nó kê nọ kê này mất luôn màu bằng áp ôi bộ phun tao ấm nè bộ kia chân này đấy anh cà chiết nâng bà đây giả lạnh vô chết tục đạt tình hình ai anh tế là lâu mớ đòi kê màu chân kê bằng áp lên người ta ô kê màu tam bà ấn á màu tam bà đây màu pro đầm bay ở ruôi bị sát nâng bàn tờ lường kê chân bà đây nế màu prap tha ôn nụ này trong từ than lơ chỉ mùi bong chỉ mùi bọc phun chẳng bay tiệt tế thà trong à bởi trong ôn thì ngay nâng tới chúc xí tay miên chỉ vất miền này ta đã xa sau tao chúc sầm lạp kì hay đòi chén sa đạp tam vào đây pan đã đòi ăn lang tao bánh niêng bay nẹt đấy toàn là nghe cái nâu bị chu tha oi mặt bì dẫn bàn cái tao quên